Yus qab tiag tiag. Vau na. Zoo tag nrho peb tsoom phooj tsoom ywg na, hnub no peb pab yawg kwv tij kwv npawg kuj tuaj mus tua nas dej ntsuab dua na, tuaj tua nas yos hav zoov tua nploos noj txiv quav neeg, tua mab noj txiv toov laj, tua nas noj txiv toov laj, tua nas taug ziav na. Ces hnub no nej sawv daws pab tiv tam pab saib kom tag nrho seb hnub no peb ho mus laij seb peb ho tua li cas na cov phooj ywg na. Tam sim no peb tuaj txog qhov chaw zoo nkauj kawg na. Puag saum ib nta roob na, zoo tuaj ua nas kawg li. Hnub lawv muab hlawv kom dub dub mas kom Nuj Nplhaib tuaj dhia peb saib. Dhia chob cov pos nqeeb no mas muaj ceem ua. Chaw zoo nkauj kawg na, puag tim tej no tuaj mus dej ntsuab na cov phooj ywg na. Npaj seb ib chim peb mus tua seb puas ntsib dab tsi na. Vau na. Hu yog vau na. Hu yog vau na. Hu yog. Txawm qaib qus ntsoog tas li os. Ua nws qaib qus ntsoog tas li na tsoom phooj ywg na. Heev tiag tiag yom. Qaib qus ntsoog tas li os. Yog twg mloog suab. Mas heev tiag tiag. Txog no liaj koj ntoo saud na. Thaj tsam pem no tuaj. Tsoom phooj ywg na, txaj puag pem ub, ti nkaus no tus ntoo vau ua tau. No ces yog kaw ntoo na. Qab tiag yom. No, puag pem tsob kub yem. Well, I'm not a crook. Tsis muaj vog. Puag pem tsob kub yem puag pem. Tsis muaj vog. Nyias mag os, koj mag los? Koj tau mag mas. Lwm os. Puas yog mas? Koj kuv nqa rab phom rau. Hais tias cov phooj ywg na. Tias siav no xyov tiag dag li. Pom ya dub lug no cov phooj ywg na. Xa peb vij voog na. Cas txawj xauj cov ntoo vau na. Pais, yog ceev li tiag. Yog los tsis yog li. Xa yawg mas khiav vij voog na. Mej khiav zawm. Ib niag xwb pom. Ib niag pom. Koj ceev tsis ceev li yom. Npaj na, saib ib chim peb mus tua tau li cas na cov phooj ywg na. Tam sim no tuaj txog ntawm cov txiv no na cov phooj ywg na, cua hlob kawg li. Hmo no kuv nyob zov tua cov txiv toov laj no na. Seb ib chim puas muaj nas tuaj na cov phooj ywg na. Seb ib chim puas muaj nas muaj mab tuaj tua na. Kuj yuav tas kuj tshuav tsis tshua ntau na. Tshuav nrab tsawg nyob saum cov txiv toov laj no. Ces coj hmo no zov seb puas dai tua na. Hmo no yawg zog tuaj txiv Toom Laj yog nas tuaj nas tuaj sab no tuaj xwb. Yav tas los twb tuaj zov ib zaug ob zaug lawm, nas tuaj nas tuaj sab no tuaj ntau, tos tos cov xyoob no tuaj na. Ces hmo no yawg los tsob txiv Toom Laj no seb puas li tuaj na cov phooj ywg na. Los na phooj ywg na, hmo no peb kuj maub los cuag los, peb kuj maub los mus zov tsob txiv Toom Laj puag pem na. Tsis muaj dab tsi li lawm teb chaws no. Yog tam sim no yeeb ua ntej pem na. Maub los mus kab seb puas muaj ub muaj no tua, tab sis ntshe tsis muaj dab tsi tua cov phooj ywg lauj. Qaib qua lawm, tso peb tho pem xwb. Qaib qua. Tam sim no tau pom qaib qus no yeej na. Qaib qus pw pem tog pem xwb. Mas nyab pem yawg, tso pem tog xwb. Nyob pem tog tso pem no na, cia seb pliag peb tuaj. Tsoom phooj ywg na, tam sim no tuaj rau ib tug liaj lawm, yog tus dab tsi na. Poob no na, yus qab tiag tiag. Hu, tej tus liaj yog tsis qab kab nej saib tso mas tuaj. Maj dhau na peb na, maj dhau ces muab tua ua ntej na cov phooj ywg na. Muab tua ua ntej lawm, tau thaij thaum nyob saum ntuj nej saib. Loj kawg rog kawg na cov phooj ywg na. Cas nrog ob niag qaib qus pw ua ke, niag liaj no na. Niag liaj no nrog ob niag qaib qus pw ua ke. Yog moo ua cuag mus nkaus npua teb hab. Tus no na cov phooj ywg na, ib phom na, liab na cov phooj ywg na. Tsoom phooj tsoom ywg na, yog liaj no mas mus kab qaib qus na, txog yog zaum tib pob saud xwb, yog tsis yog qab thaij tua kiag nej saib thiab. Maj dhau lawm, thaij ces yeej thaij tsis tag na. Qab tiag tiag. Yog liaj no, yog no, ces seb tag kis peb ho mus tua puas laib na, yog liaj no. Hnyav tswv no na, yog no na. Es koj yog nploos ntawd ua cas na? Xim tiag, xim tiag puas tas yeeb, yuav laiv tua nploos na. Muaj dab li na. Rau moo 50 tawm ntawd xwb ces niag nploos twb tuaj. Nploos tuaj ceev tsis ceev li. Tig ruag tig ruag tig ruag, tuaj ces kuv mus tuaj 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 nkag kiag kav lawm ces kuv taws lub teeb no ces yam ua ntseg no hauv cov niag nplooj txij hauv caug no ntau lawm a, ces nti tus nploos ces tus nploos yeej tsis nres thiab, tseem tab sawb txiv mus pem mus pem mus nrad mus nrad ces tig ruag tig ruag mus los pas rau rau no ces kuv taws lub teeb ces nws yeej tsis nres, nws yeej tseem xawb nws txiv li qhov qub tas li tsis nres ntawd. Ces kuv pom tej laim heev ces kuv tsis pom tseeb ces kuv tsis kab tau zom meeg, tej laim tej laim heev ces tas ncaj ceev ntawd tod, yog tag nrho ntawd. Nws pais rau puag tom ub nws tsis yog rov qab los. Khiav rau sab tod ho. Koj ces tej zaum tus dab mus hnov los ntawm kuv los hnov ntxhiab tej zaum yog los sab tid los cas los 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 txog kiag ntawm Thaum kuv puag ncau ua cas tib rhiab tib ruag rov qab rau tim ko. Yuav luag laib tua nploos yom, nws zaub zaib. Yog tua ces laib tua kiag ntshe tsis raug, yog txais thaum nws khiav mus na. Twb tsis pom nws, pom nplooj co co tod. Muaj sia tso na cov phooj ywg na, cia saib tag kis sawv ntxov peb mus tua puas laib na cov phooj ywg na. Ces hmo no tsaus ntuj ces pas tau kab pom tua lawm ib tug no xwb na. Qaib ya tag lawm cov phooj ywg na. Phooj ywg na, nag hmo peb yawg mus, peb mus pw ib hmo los, tua tsaus ntuj thiab sawv ntxov ces tus nas no ces tua laib ib tug nas na, thiab tua laib ib tug dab tsi, ib tug liaj no xwb. Ces tus nas no yog Yeeb tua tau na, ces kuv ces tua npeeg tiag tiag xwb, ntawm laib peb tug nas ub, tua peb phom nas tsis raug du lug li. Ces tua laib ob tug no xwb na cov phooj ywg na, lwm hnub yog tias muaj sij hawm li cas los kuv mam coj peb mus ncig mus yos dua. Hnub puav no peb tseem pais puag nraum hav npo puag nraum sab ntsia ntsoov tsib rau na. Npaj tiv tas tus YouTube no mus thiab na cov phooj ywg na. Ces hmo no peb tua laib npaum no xwb.